Ӏумар ибн ХаттӀаба, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа цхьа хоза ахча нийсденна моттиг яр са. Пайхамаро гӀо эшаш, эскар кийчбе, бусалба наха ахча вӀашагӀтоха аьнна моттиг яр. Тахан-м дакъа лоацаргда хьона аз Абу Бакрал хьалха, тахан-м шоллагӀа мухӀаре латтаргва хьона хьо, Абу Бакр, аьнна вахавар со, ваха-ваха нийсса 50% имущества Ӏоелар аз. Ала хьай дезалашка дитад, Ӏумар, дукха хӀама ма де Ӏа хьаденар, аьлар шийга. Дера нийсса ах ма дитад, ах денад аз хьа. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ хьавера, шортта хӀама Ӏооттаяр. Ала хьай дезалашка дитад Ӏа аьлча, царна аз Даьла, Даьла элчан аьлар. Царна кхоачашде. Уж хьакхеллача Дала уж дехьа боабаьбац, элчано дуӀа деш царна Дала хьаалургда, кхы кепиг аз царна дитадац. Дера, ХаттӀаб, шоллагӀа латтаргва хьо, ер мел волча хана ма яхар шоай. Укхунга яхар хӀама. Иштта хиннаб ший хьалха валлаш капаш дикача хӀамагахьа. Цо йоах укхаза Дала: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Хьал цунгахьа хила йиш я йоах яхьаш. Хьал цига хила йиш я йоах яхьаш. Делахь укхо даьдий, делахь укхо ца даьр Абу Бакр дукха везаш. Цо Даьла юкъе дегӀар деш ва из, кхы чӀоагӀа тӀехьа. Бусалба дино хоза лоархӀаш куз да из. Гоама олаш дийша вола. Ер малув яхаш дац, из малув ховш. Дикача къонахчо даь хӀама аз дергда. Хьанна, тӀаккха со укхул дика къонах яхаш да.